Hola, muy buenas tardes, YouTube. Vamos a hacer un slime, YouTube. Vamos a hacer un slime de color. Vale, este es un slime. Vamos a hacer slime, YouTube. Un slime. Vale. Estos son los ingredientes que vamos a necesitar: harina, maicena, puede ser harina, maicena, jabón, salvo para el lavatrastes, pero líquido. Pintura naranja, de los que vosotros queráis. Negra. Voy a hacer una negra, creo. Sí, negra. Vale, voy a hacer una negra. Pues vale. Lo primero que se tiene que hacer, vamos a quitar la cuchara. Vamos a retirar la cucharita de aquí. Lo primero que se tiene que hacer aquí es primero echar la harina por cucharadas. Para YouTube, primero por cucharadas. Porque si no, luego les va a hacer falta y entonces ya no va a haber harina. Entonces agarramos el trastecito, echamos así de poquitito, agarramos algo, YouTube. Es que como estoy utilizando una mano, no puedo revolverlo muy bien. Vale. Vale. Vamos a revolverlo. Si le falta, si lo ven muy, por ejemplo, esperen. Si lo ven así, traten de revolverlo muy bien. YouTube. Así que, pues vale. Así les quedó. Vale. Échale un poquito más de jabón. Así, pues, una pizquita de lo que se dice nada. Pues vale, no le vayan a echar más harina. Porque ya viene la hora de esto. Vale. Vamos a ver esto. Ya he hecho esos. Uno azul, uno naranja y uno verdecito. Vale, entonces agarramos la pinturita y echamos unas gotitas y empezamos a revolver. Yo les sugiero que hagan slime. Se los sugiero. Les sugiero muy bien que hagan el slime. Podrán hacer bromas, no lo sé, cosas. Ahora, pues si lo ven muy espeso, por ejemplo, así muy espesito, miren, muy espeso. Este es muy espeso. Van a agarrar más harina y se la van a echar. Así con esto. Bueno, pues agarran, empiezan a revolver todo eso, bla bla bla. Vale. Este no puedo, es sin bórax. Esto es sin bórax. Ya, yo que siempre he querido hacer slime, pero si no encuentro bórax, entonces pues por eso voy a hacer este slime que es sin bórax. Vale, aún está un poquito espesa, luego se pega, miren, se pega. Bueno, vamos a echar un poquito más. Este no es suficiente. Vamos a echar así. Bueno, es todo lo que tengo. Vale, entonces pues empiezan a revolver muy bien. Y pues llegó la hora de la verdad. Se hará slime. Primero, antes de poderlo hacer, jueguenlo un poquito. Estará blanco.
estará blanco, pero se hará gris. Por eso es que quería hacerlo. Y aquí está YouTube, el slime, YouTube. Vale, aquí también tengo más slime. YouTube, slime. ¡Ay! Aquí está un slime, acá está otro slime. Estos se me quieren secar, pero voy a hacer que no se sequen. Aquí está otro YouTube, aquí está otro. Y acá tengo otro. Están muy padres, se los sugiero. Vale. Aquí está en YouTube. Aquí está. Naranja, gris, azul y este es como tipo poposita. Se ve como si fuera popo. Pero vale, no importa. Les voy a dejar un dato en el link de la descripción. Un dato interesante en el link para que vean cómo hacer que ya no se les seque. No se los puedo enseñar ahorita porque ya no me da tiempo. Así que bueno, YouTube, chao.